Gagauziya Halk Topluşunun deputatları diil bir sıra haberledilär, ani onnarı teklif etmeerlär katılsınnar deyni Gagauziya radio televizionunun programmalarında. Ama redaktorlar söleerlär başka türlü. Tekliflär yollandırılêrlar, ama deputatların çoyu istämeerlär katılmaa ya da cuvap etmeerlär telefonnara. Açıklamaa deyni durumu, kompaniyanın işi taa açık olsun deyni Gagauziya radio televizionu işlettirdi grafik Gagauziya Halk Topluşunun deputatların pay alması için televizion programmalarında, haberledi Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın radio baş redaktoru Galina Moreseva. İsteerim sölemää, ani hepsi deputatlar, Gagauziyanın Halk Topluşunun hepsi deputatları pay alsınnar bizim programmamızda Dialog studiyada, angısı her gün çıkêr bizdä efirdä saat 2-dä gündüz. Çıkêr bu programma nicä radioda, ölä dä televizionda, ölä Feysbukta, hem dä bizim YouTube kanalımızda. Biz kurduk maasuz grafik, angısına görä biz teklif ederiz hepsi deputatları bizim programmamıza. Bizim müdürümüz, Gagauziya radio televizion kompaniyanın başı, danıştı ofiţial kiyatlan Gagauziyanın Halk Topluşuna, nereyi yollandırdı, ani te biz teklif ederiz büün dä bu ya da öbür deputatı. İsteerim sölemää, ani fevral ayından bu grafik çeketti işlemää. Altı deputattan, angıları büünkü günä kadar lääzımdılar pazertsi günnerindä pay alsınnar bizim bu programmamızda, sade biri geldi. Kalanı türlü sebeplerä görä pay almadılar bizim programmamızda. İsteerim söleyim, ani bän kendim ya perşembä günü, ya da cuma günü telefon açêrım deputatlara da haberleerim, ani onnar pazertsi günü lääzım gelsinnär programmaya. Çoyu onnardan, açan yok kolaylıkları gelsinnär, ya cumertsi günü, ya da pazar günü telefon açêrlar da söleerlär, ani gelämeyeceklär. Da bizdä var vakıt aaramaa başka bir musaafir programmaya, zerä jurnalist, angısı hazırlanêr, götürücü, o programmayı hazırlêêr bu musaafirin dolayında. Soruşları da ona görä hazırlêêr. Grafik çeketti kendi işini fevralin 10-unda. O kuruldu alfavitä görä. Büünkü günä çaarılmış altı deputat, sade bir geldi pay almaa programmada. Ama Gagauziya Halk Topluşunun oturuşlarında deputatlar söleerlär, ani onnarı çaarmêêrlar katılsınnar Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın programmalarında. Bölä bir danışmak baba mart ayının 14-ündä kanondakı bölümün oturuşunda yaptı İvan Dimitroglo. На радио, на телевидение я уже, наверное, где-то полгода не могу попасть. Там вообще, ну, нереально просто. Televiziona bän şindän sora yarım yıl düşämeerim. Orayı halizdän yok nasıl düşmää. Da te burada İvan Dimitroglo doorusunu sölämeer, çizgiledi Gagauziya radio televizionunun cümnä kompaniyanın radio baş redaktoru Galina Moreseva. Ama var ölä deputatlar, te deyecez, sayın deputat İvan Dimitroglo, bän telefonunu açtım, söledim, ani sizi teklif ederiz programmaya. O dedi, ani islää gelecäm, mutlaka gelecäm. Ama pazertsi günü, açan kaldıydı bir saat kadar programmaya, bän ona telefon açtım da dedim, ani unutmasın, ani lääzım gelsin programmaya. O söledi, ani gelämeyecek. İsteerim sölemää, ani bölä olaylar, onnar bir stres gibi olêrlar bizim redakţiyamızda. Zerä biz yok nicä plannayalım bizim işimizi uygun. Zerä bizdä var gün akışı, o programmalar, angısını biz yapêrız, angılarını bizä kabletti Совет по аудиовизуалу. Da bir saadın içindä zor bulmaa bir musaafir, ne getirer ona, ani programmanın kalitesi taa bölä diil orada olêr, nicä biz istärdik, nicä lääzım olsun. Pek, ne söleyim, bu diil islää, açan ilkin deputat söleer, ani islää gelecäm, mutlaka olacam. Sora da hiç bir saygısız bizä telefon açmadan, sölämedän, ani te bana uymêêr büün, plannar diişti. Sizä programmada bizä olsun vakıt, aarayalım başka bir musaafir. Bu gösterer onu, ani o deputatta, o kişidä yok lääzım orada cuvapçılık, o orada yok saygılık ne kendi auditoriyasına, ne o insannara, o dolaydan, angıları seçtilär onu, ne kendi kollegalarına, ne dä o programmaya, angısını biz götüreriz. Grafik var nasıl nokta koysun dartışmaklarda da halizdän göstermää, kim hazır açık konuşmaya. Hep bölä grafik yapıldı Bakannık komitetin hem dä Gagauziya yaşamak erlerin primarları için dä. Polina Barbova, Ekaterina Manita, Vyaçeslav Kısa, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.